Gavin O'Briain, fáilte a Bloc. In agad. Just bhfuil leat. Agus tú hain. Na tá sum míon tú múna a rihan lei ach tá rudig an eile a bhíonn se lugad go hondúil agus bíidir an tú hain dún ceir atá. Yeah, so is múntar mé rihan lei agus dóí an cábhaimsú an passion tamsa ná is tumadh mé, so tumadh scuba. Dennim sé sin mór timp na tíra agus timp ar an down ó am go chéile ach sin an cábhaimsú tam. Cúirt a chuirtú sim an ar géad a réomh Gavin. Is cuinom a bheith mar bhúntóir i Rockcairn agus tháinig Carlam híos agus ba tumadh agus bhíon stufar le fád aige sa cór agus bhí me dul seach a tach agus dúir mé leis céir a on stuff sin agus bhí sé ag gin sin dom faoi agus dúir mé ní enimiise sin riomh me héal. An sin thu mé heolaigh an tailen ar léonnta sire cúpla bliana hin le rain cordulum agus ar élan beag de bhar am cótau tá go leor scolanna tumadóireachta agus sinna héonsú ann sinna dhéanamh tú nar tá tú ar an élan sin. So rinne mé an cinnig an dhéanaan an cósa agus thu mé heil bhí an cósa déanta gom hána mé arás agus fiú leis an gara céine agus dúir mé leis gur mé héil sa tailen agus dúir chuir sé ceiste an bhórt an ciúnas dúir mé go bhór an dúir sé right tá stufa fáda gom dit beit mar bhálam mo club hain agus tóga mé ar dhear seachtainna thu agus sin mar thosaigh mé. Céir ceapan tú mar sin faoin na chuirsaí a tar fáil go hairí a thar lear agus tugann siad ráiteas go chéine híos seachtaí na bhhain ag rá tá si abalta é seo anú inis. Is dóí go bhfuil siad go má ar bhealach go bhhain tú an ceadúnas go tapí ach beidir nach bhfuil an caiid an tréála a héntaán agus mar sin hain is dóí go chothraíocht le fálan sin idir an méid tréála agus an caiid an. Nuair bhíonn tú héos faoin farige, céir a bhéint le feicáil. Is dóí go bhéit ará céir nach míon le feicáil. Ceapan go leor daoine nach bhfuil an is dóí aon rud an sin in éireann agus tá sé an dúrcha, caithí solas maithe agat má i brethir an áiste bhfuil tú. Mé hén go pásanta tá líomh an grain anú bascan seach feic agam. Sin an dara uisce mó ar down. Agus tá siad ar ó chósta céirí agus muoas a lehead. Bhí chlór déantain sin cúpla bliana hin faoi na mhuiilmór tá gach ile sáis rodán tá orcas a mhain sin ar chósta na haireann. Is agus killer whales a lehead sin níos siad feic agam, bhrála míad a eáil. Ar an tíomh eile, Cushion mud cosmór le cinnta seo faoi pláisteach agus cé comholcas atá sé agus an bagir atá sé héna chur ar bharagaí. An meas tú an feibhte antaig éirí níos measa? Ach tá sé tuma i maiile clia tá go leor rudí feic agam. Tá go leor pláisteach, budéil, caní is dóí tá hatí tá gach ile rud feic agam faoin uisce agus tá sé bránach mar tá uisc feic agam agus iad san is ó clúda le pláisteach agus níos sé dáasta sin eáil. Ach le bhéh dearfa faoi cathait is fearr leat ar dóin le bheith ag tomú faoin uisce. Tá an dechar rá. Tá mé níiad tuma i glóir tíre rinne méid tuma in Mexico sin agus bhí sé sin in uamh agus bhí sé go hálan. Tá mé níiad tuma i dhéana sa tailen sa Fortingale agus glóráte mar sin. Bhrálam dul híos ag Belize chluism go sí go hálan an sinach. Is dóí nar haon tú na hátainna sin, tain tú faoin uisce agus féile tro a méid ar eáil. Níos mó ná sin. Ach in éireann détá gá bhéid ar eáil agus an sin leis an solas feici tú ar muide atá iontach. Was agat tá cáil ar éireann de bhór na lung atá imthe faoin uisce ús ar cósta dúna an eolalas sin. De bhór an coga, so dum hain go páirsna is bralum an tuma in éireann. Is dóí gur achtar atá ann tain tú mó ar bhád tá sé fór tá an tuisce, is féiles bheith garbh agus tá sé an dúrchar nar haon tú faoin uisce agus an sin péú gur féad leat a bhaint amach sin dumsa is bralum sa tuma in éireann. Agus Gavin, cé có contrateach is atá sé nuair a bhéonn tú ag tomú faoin uisce mar sin? Tá sé an contortach mar bhfuil stóí mana bhfuil is go ceirtar siúla go. Is dóí má tá tinnis a bithart, má tá slidearnach nuair lehead chuirte sin bach is dóí na sinus agus gacha mar sin gimioch rud ag an agus cumioch sé dechar an sin ar na clúsa ach tá dul faoin uisce tá sé go súla hetlan caiid tú a bheith ag meanach agus ag chur brú ar na clúsa leis an brú a chur i gceart ach is féidir leis chur isteach ar na clúsa. Ní méid tí, well, is dóí go chuir sin seachar am ornú go gur mé gur slide an nua lehéidir amach. Seachar sin má tá is agat go mbeidh siad contortas caiitú, or go mbeidh siad peanmhar caiitú a bheith níos cóir mí leo.